Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, arapoteĩ viernes, 7 de agosto del 2026 che irũnguéra ko'ẽmbáma, hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei, opa mba'e ñande ñaisãmbyhýtava guive ko árape tosẽ porãmbaite ñandéve, Ñandejára ko'ieténte tañanemoirũ ha tañanderovasa, ñañeha'ãkena ñamba'apo hendive, jaheja ipópe, jajerovia hese ha ñande avei ñañeha'ã umi ñahupytyséva, umi jahupytyséva rehe ae ñamoĩ ñandejehegui, ani jahejapa Ñandejára pópe ha ñande ndajaku'éi avei. Ñandejára ndaikatumo'ãi ñaneipytyvõ ñande nañañeha'ãiramo, nañañepyrũiramo pe primer paso ñamoĩ ñandejehegui ñepyrũrãite guive. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive pohayhu.